yog ib tug niam tsev uas yog Yesuaj ib tug me nyuam lossis ib tug ntxhais. Kuv yuav qhia txog Yesuaj txoj kev cawm dim lossis yuav qhia txog Yesuaj cov lus coj los txhawb rau peb cov ntseeg. Tsis hais cov niam tsev txiv tsev cov ntseeg, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus. Kuv kuj zoo siab tias Yesuaj hu kuv los ntseeg nws ib zaug rau lub ntiaj teb ntawm no los nyob rau nws lub npe. Yog li ntawd, kuv thiaj li siv lub sij hawm los mus qhia txog nws cov lus me ntsis los txhawb rau peb cov ntseeg. Peb cov ntseeg nyob rau txhua lub teb chaws nyob rau lub qab ntuj ntawm no thiab cov phooj ywg. Peb los ua neej rau lub ntiaj teb no, peb tsis paub hais tias muaj peb leej txiv uas yog Elohim, tus tsim lub ntuj lub teb, tsim xyoob tsim nroos tsim nroj tsuag, tsim roob tsim hav, thais nrho tej nroj tsuag nyob puv nkaus tej roob tej hav ntsuab xiab, cua tuaj tej nplooj coob nplooj ntoos, tej paj nroj ntxhee yuj yees rau ub rau no, ua rau peb tsis xav ncaim lub ntiaj teb no li. Tab sis yog peb tsis muab siab rau ntseeg Yesuaj lossis cov uas tsis tau los ntseeg Yesuaj, qhia rau nej paub hais tias, yog hais tias tus uas twb los ntseeg Yesuaj lawm, ces nws yuav paub txog qhov ntawm no zoo. Nws yuav paub hais tias yog muaj ib tug tsim yus piv ib yam li yog muaj niam muaj txiv es thiaj muaj yus yom. Yog li ntawd peb yuav tsum paub hais tias yog muaj ib tug tsim pub txoj pa rau yus, yus thiaj li ciaj, yus thiaj li pom ib puas tsav yam uas nws tsim rau lub qab ntuj ntawm no. Yog li ntawd, tsim nyog peb cov ntseeg yuav tsum muab siab rau ntseeg thiab cia siab. Cov uas tsis tau los ntseeg los nej yuav tsum npaj nej txoj hau kev los ntseeg Yesuaj. Ib hnub tom ntej no Yesuaj nqes rov qab los, nej thiaj li yuav muaj feem mus nyob rau nws lub teb chaws thiab. Rau qhov nws txoj lus yeej qhia tseg hais tias nws yuav xaiv nws cov me nyuam mus nyob rau nws lub teb chaws, mas nws yuav xaiv thaum xaiv tau lawm mas thiaj li xam tau hais tias yog leej twg. Yog li peb cov ntseeg uas peb twb los ntseeg Yesuaj lawm, peb kav tsij npaj peb lub siab peb tus kheej kom zoo zoo li na. Ntseeg Yesuaj tiag tiag, txhob tso Yesuaj tseg. Rau qhov nws txoj lus nws yeej qhia tseg hais tias nws yuav xaiv no na. Qhia ib qho rau nej paub hais tias peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no xwb, tsis hais tej niam tej txiv lossis peb noob neej, peb twb paub hais tias tej qoob tej loo yog peb cog rau peb tej liaj tej teb, qhov twg los txij, thaum nws txi txiv lawm mas nws pheej txuam txoov na yom. Nws pheej txuam cov tod los rau cov tod ces nws pheej txuam li no. Tsis hais tej nplej tej pob kws lossis tej kua txob lossis tej lws lossis tej dab tsi los xij, tsuav yog qoob loo no xwb, nws pheej txuam. Yog li ntawd ces cov laus thaum lawv yuav tseg ib co los ua noob na, thaum lawv yuav tseg ib co los ua noob mas lawv hais tias yuav tsum xaiv os, xaiv cov tseem tseem xwb, tsis txhob yuav cov uas txuam, tsam lwm hnub cog ces haj yam txuam ntau. Mas cov laus luag yeej hais li no xwb. Ces thaum lawv yuav tseg ua noob ces lawv yeej xaiv cov zoo cia tseg ua noob, ho cov tsis zoo ces lawv muab coj mus pov tseg. Yog li ntawd peb cov ntseeg, kuv qhia rau peb hais tias peb pom txeeb los ntseeg Yeshua lawm, peb txhob khiav ntawm nws mus, nws thiaj li yuav tsis chim rau peb na. Nws thiaj yuav xaiv peb thiab coj peb mus nyob rau nws lub teb chaws uas nws tau qhia tseg rau cov ntseeg ua ntej lawm hais tias nws yuav mus tu chaw tseg. Thaum nws tu tau lawm nws yuav rov los tos peb mus nrog nws nyob. Nws nyob qhov twg peb yuav nyob qhov ntawd. Yog li ntawd peb cov ntseeg uas twb los ntseeg Yeshua lawm, rau siab ntseeg txhob tso nws tseg. Ua ntej peb yuav mus rau nws txoj lus, peb thov peb leej txiv thiab Yeshua ua peb txoj hau kev tso yom. Yeshua, tus uas yog peb tus Mexiyas, koj yog tus zoo kawg nkaus thiab zoo kawg nkaus. Koj yog peb tus Mexiyas uas koj tau los ntawm peb leej txiv Alohim los rau lub ntiaj teb no. Koj muab koj tus kheej, koj txoj sia los theej peb kom peb dim peb lub txim es peb tau rov qab mus cuag peb leej txiv Alohim. Yeshua, thov tham koj, koj yog tus zoo kawg nkaus li. Lub sij hawm no kuv yog koj tus ntxhais, kuv yuav los muab koj cov lus me ntsis no coj los txhawb rau peb cov ntseeg nyob rau txhua qhov thiab nyob rau txawv teb chaws. Kuv yog ib tug uas tsis muaj tswv yim, tab sis koj yog tus muaj tswv yim. Thov koj yuav pub lub tswv yim rau kuv kom kuv yuav muab tau yam uas haum koj siab coj los txhawb rau cov ntseeg, kom muab siab rau ntseeg koj. Hnub koj nqis rov qab los, peb txhua tus thiaj li yuav dim kev tuag hauv lub ntiaj teb no mus nyob rau koj lub teb chaws tshiab. Peb yuav thov tham koj thiab peb yuav zoo siab kawg nkaus li os. Es txhua yam txoj hau kev cia koj ua tus coj, ntawm Yeshua lub npe thov, Amees. Cov ntseeg thiab cov phooj ywg, peb yuav mus nyeem peb leej txiv txoj lus, Yeshua cov lus nyob rau hauv phau ntawv Matiyahus, lossis Hmoob hais tias yog phau Mathais. Nyob rau tshooj 13 nqe 48 na, nws hais tias, thaum lub vas mag tau ntses ntau heev lawm, cov neeg cuab ntses txawm rub lub vas los rau tim ntug. Lawv zaum xaiv cov ntses zoo dim rau hauv tawb, thiab muab cov uas tsis muaj nqis puav tseg. Nws txoj lus yeej qhia no, Yeshua, cov lus no yog Yeshua yog tus hais os. Lub vas ntawd yog txoj lus, txoj kev cawm dim. Nws, peb leej txiv Alohim muab xa los rau lub hav Ales lossis lub ntiaj teb ntawm no. Mas txhua leej txhua tus, txhua haiv txhua xeem, tsis hais haiv neeg twg xeem neeg twg, cov neeg hais lus yam twg, cov neeg hais yam lus twg los txhua tus puav leej los ntseeg txoj kev cawm dim lossis txoj lus ntawm no. Tab sis Yeshua hais tias thaum sawv daws los ntseeg coob heev lawm, es lub ntiaj teb no yuav xaus Yeshua nqis rov qab los, ces cov tub txib saum Hasamayis yuav los xaiv cov ntse ntawd mas yog cov tib neeg uas los ntseeg txoj kev cawm dim ntawm no na, mas yuav los zaum xaiv. Cov tsis muaj nqis ces muab cuam pov tseg, es yuav xaiv cov zoo li rau tawb. Peb cov ntseeg, yog peb muab xav txog qhov ntawm no, ces peb yuav tsum muab siab rau ntseeg. Nyob tsam thaum uas luag xaiv tau yus na has yus ho yog tus tsis muaj nqis ces yus ho yuav raug muab cuam pov tseg. Tus tsis muaj nqis ntawd nws tsis yog hais tias nws phem li cas, tsis zoo nkauj tsis zoo nraug pob, lossis nws tsis txawj tsis ntse pob, lossis nws phem li cas, tab sis tsis muaj nqis li cas, tab sis mas qhov tsis muaj nqis no ces yog qhov nws tsis muab siab rau ntseeg Elohim thiab Yeshua, thiab tsis ntseeg Elohim thiab Yeshua no na. Yog li ntawd ces Leej Txiv thiab Yeshua thiaj suav tias tsis muaj nqis ces muab cuam pov tseg. Cov muaj nqis thiab cov zoo ntawd yog cov ntseeg na, cov uas ntseeg tiag tiag thiab cia siab ntsoov hais tias yeej yuav tsum muaj li ntawd thiab tau li ntawd, yeej yuav tau mus xwb xwb. Ntseeg tiag tiag ua tiag tiag li tsis tso Yeshua tseg, cov ntawd ces Leej Txiv suav hais tias yog cov zoo. Yuav tsum ntseeg Leej Txiv Elohim, fwm nws, paub ntshai nws, es yuav tsum mloog nws lus, nws txoj lus hais tias ua li cas, coj li cas ces yus ua li ntawd, coj li ntawd, ces Leej Txiv suav tias yus yog tus zoo. Yog li ntawd peb cov ntseeg, peb muab siab rau ntseeg Yeshua, txawm yog peb nyob lub ntiaj teb no, peb txom nyem rau lub ntiaj teb ntawm no los peb txhob txhawj. Yeshua nws yeej qhia tseg tias nws yuav tsis tso peb tseg. Yog li ntawd peb txhob txhawj peb cov ntseeg, tsis hais cov niam tsev txiv tsev, cov niam cov txiv los rau cov uas twb ntseeg Yeshua lawm, tsis kav rau siab ntseeg. Nws txoj lus yeej qhia tseeb hais tias txhua tus uas los ntseeg Yeshua mas nws tsis yuav yooj yim yuav tau mus rau nws lub teb chaws thiab no. Yuav tsum raug ntau yam kev nyuaj siab, kev txom nyem mas thiaj tau mus nws lub teb chaws thiab no na. Yog li ntawd mas peb yuav tsum tiv tiag tiag, peb thiaj li yuav tau mus rau nws lub teb chaws tshiab uas peb cia cia siab. Peb cov ntseeg, nej muaj ib txhia mas nej kuj xav tias ua cas nyob lub ntiaj teb no yuav txom nyem ua luaj, es ceeb ceeb laj tos txog hnub Yeshua nqis rov qab los yuav mus nrog nws nyob. Nej yuav tsum muab siab rau ntseeg tiag tiag li na. Tsis hais nej tsis hais kuv tus kheej, peb yuav tsum rau siab ntseeg Yeshua tiag tiag, txhob tso Yeshua tseg. Tej tsam mas peb txoj kev ntseeg mas zoo nkaus li mab qos yuav tu yuav tu tab sis mas yuav tsum cia siab rau Leej Txiv thiab. Nej cov uas twb ntseeg lawm xyaum thov Leej Txiv txhawb yus lub zog, xyaum thov Yeshua txhawb yus lub zog, kom yus txoj kev ntseeg yuav ruaj khov, nyob ruaj nrees rau ntawm Yeshua. Hnub nws nqis yuav nqis rov qab los lossis hnub nws nqis rov qab los lawv xaiv yus thiaj yog ib tug uas zoo, es nws thiaj li yuav muab tso rau hauv coj mus nws lub tawb coj mus ua noob no na. Mas peb cov ntseeg, kuv qhia ib qho rau peb hais tias peb poj koob yawm koob tau khiav deb ntawm Elohim thiab Yeshua lawm, lawv mus ua dab qhev lawm ntev ces peb zoo nkaus li tej noob qoob noob loo uas twb txuam txoov lawm no yom, txias txoov lawm. Ces thaum peb mus txuam txoov thiab txias lawm na, es nws tsis tseem lawm na yom, tsis tseem lawm ces peb los ntseeg Yeshua ces nws tseem yuav txaiv os, nws tseem yuav txaiv yuav tshau. Nws txoj lus nws yeej qhia tseg nyob rau tom phau Exikias lossis phau qub nws yeej tias nws yuav tshau. Yog lub uas nws tseem nyob saud no ces lub ntawd thiaj li yog lub uas zoo thiab thiaj muab khaws cia noob. Tsis tas ntawd xwb, lawv yuav xaiv cov uas tseem tseem ntawd coj mus rau nws lub teb chaws, ces thiaj li tsis txias thiaj tsis txuam txoov no na. Yog li ntawd peb cov ntseeg, txawm yog hais tias peb niam peb txiv peb pog peb yawg, peb poj koob yawm koob tau khiav deb ntawm los yeej lawm los, hnub no nws hu peb rov qab los cuag nws, rov qab los ntseeg nws, rov qab los ua nws cov me nyuam dua. Yog li ntawd peb yuav tau muab siab rau ntseeg kom txog hnub uas lawv txaiv ntawd ces kom lawv txaiv tau yus coj mus ua noob ntag, coj mus nyob rau qhov chaw tau zoo uas yus cia cia siab ntawd ntag no na. Peb cov ntseeg txhua leej txhua tus, tsis hais cov ua niam ua txiv laus lawm es tsis paub ntaub paub ntawv, nyeem tsis tau leej txiv txoj lus txhawb lub zog los, nej txhob txhawj, rau rau siab ntseeg, muab yus lub siab cia siab ntsoov hais tias leej txiv thiab Yeshua haj tseem hlub nej cov ua niam ua txiv. Es rau rau siab ntseeg txhob txo Yeshua tseg na. Mas nws yeej qhia tseg hais tias nws yuav xaiv no, nws yuav xaiv. Ces cov tub txib yuav rub lub vas rau tim ntug ces yuav xaiv. Yog li lub ntiaj teb ntawm no, txhua haiv txhua xeem neeg tsis hais yam neeg twg hais yam lus twg li lawm, txhua leej txhua tus los ntseeg lawm. Yog li peb yuav tsum kam tiag tiag kom peb zoo li tus es zoo es luag muab xaiv tseg ntim rau hauv lub tawb es yuav coj mus ua noob xwb na, coj mus rau qhov chaw tau zoo xwb na. Mas peb rau rau siab ntseeg. Cov lus no yog ib co lus uas txhawb rau peb cov ntseeg. Cov phooj ywg uas tsis tau los ntseeg Yeshua los nej txhob ua siab hnyav tam sim no. Yeshua tseem tseg lub sij hawm rau nej tig los ntseeg Yeshua. Yeshua tseem hlub nej thiab haj tseem yuav txais yuav nej thiab yog hais tias nej ntseeg Yeshua. Lub sij hawm no tseem tshuav rau nej, nej txhob tos ntev lawm, rau qhov nej yeej pom hais tias lub ntiaj teb ntawm no na, nws muaj kev phem ntau yam, kev phem kev qias, kev txog kev txhaum, yog kev sib ntxub sib ntxaug, kev sib ntaus sib tua, av qeeg rau txhua qhov chaw, dej nyab rau qhov txhia chaw, tej tib neeg ib lub teb chaws tawm tsam ib lub teb chaws lawm tiag. Tej neeg tsis txawj sib hlub li lawm, tsuas yog muaj kev sib ntxub lawm xwb. Tsis tas li ntawd xwb, muaj kev mob kev nkeeg tshwm sim ntau yam tuaj, yav tas yav thiab, tsis paub kawg tsis paub xaus li. Yog li ntawd Yeshua yeej qhia tseg tias thaum nws yuav nqes rov qab los rau lub ntiaj teb ntawm no, mas yuav muaj ntau yam tshwm sim tuaj rau lub ntiaj teb ntawm no. Ces sawv daws txawm yog cov ntseeg los yuav tsis muab siab rau ntseeg lawm, ib tug yuav tawm tsam ib tug thiab, tsis muaj txoj kev sib hlub lawm. Tus uas ua siab ntev mus txog rau thaum kawg, thaum kawg yog thaum twg? Thaum kawg ces yog thaum uas nws tas nws txoj sia lossis thaum Yeshua muab lub ntiaj teb no, Yeshua nqes kiag rau lub ntiaj teb no lawm ces thaum ntawd yog thaum kawg na. Mas yog tus ua siab ntev tiv mus txog rau thaum ntawd mas tus ntawd thiaj dim xwb no. Yog li ntawd, peb yuav tsum rau siab ntseeg thiab cov phooj ywg uas tsis tau ntseeg Yeshua na, kav tsij los ntseeg Yexus, es nej thiaj li yuav tau txoj sia. Cov uas twb hnov Yexus lub npe lawm, tab sis nws pheej ua tseem cav, cov no nej yuav tsum tig kiag nej lub siab los ntseeg, nej tsis txhob zoo li qhov khoom es luag tau ib qho khoom zoo zoo es nej pheej nrog nws qhuas tias, Ub, koj qhov no mas zoo kawg, koj qhov no mas twb yog qhov tseem tseem thiab qhov zoo zoo. Yus pheej nrog lawv qhuas li ntawd xwb, tab sis mas yus tsis yuav li, tsis txais yuav li. Yus pheej nrog lawv qhuas xwb tab sis yus tsis nrog lawv yuav lawv qhov khoom ntawd li. Yog li ntawd ces tus no ces thaum nws tso lub ntiaj teb tseg ces nws tsis pab nws lawm, tsis tau txoj sia lawm no, hais tias tas lus no tsis tau txoj sia lawm. Rau qhov thaum nws pom hais tias luag tau qhov khoom ntawd ces nws nrog luag yuav, nws tias muaj ib qho rau kuv no ces yus thiaj tau, tab sis mas yus tsis yuav li, yus pheej qhuas, Ub, koj qhov khoom no zoo kawg nkaus li, tab sis yus kuj tsis yuav li, tsis thov li. Yog li ces yus tsis tau ces thaum yus tas txoj sia ces tag li lawm xwb na. Ces yus tsis tau txoj sia na cov phooj ywg. Yog li ntawd, cov phooj ywg uas tsis tau ntseeg Elohim thiab Yeshua, caw nej los ntseeg Yeshua. Yeshua yog tus Mosiyas, yog tus cawm peb, tus los tuag saum tus ntoo raug kev txom nyem, theej peb lub txhoj, txhiv peb lub txim kom peb dim ntawm peb lub txim thiab dim ntawm dab ntxwg nyoog Xatas tus uas muab peb lub neej khi los sis muab kaw rau qhov tsaus ntuj lawm na. Yeshua los daws los tso los pab kom peb dim, rov qab mus cuag peb leej txiv Elohim tus pub txoj pa rau peb. Peb yuav nrog nws nyob mus ib txhis cov phooj ywg. Yog nej hnov cov lus no, nej tig los ntseeg Yeshua, Yeshua tseem tseg sij hawm rau nej, Yeshua tseem hlub nej. Peb cov ntseeg uas twb ntseeg lawm, rau siab ntseeg, txhob tso Yeshua tseg. Rau qhov Yeshua txoj lus nws yeej hais tias nws tseem yuav xaiv thiab yuav tshau. Yog li ntawd peb nyob ruaj khov ntawm Yeshua lub npe, txhob tso Yeshua tseg na. Thaum nws xaiv tau koj rau nws lub tawb lawm ces tus ntawd ces yus thiaj tias zaum no lauj, kuv yuav tau mus nyob rau Leej Txiv lub teb chaws lauj. Rau qhov xaiv mas yog luag zoo li noob neej xaiv tej qoob tej loo mas luag xaiv mas luag tsis yuav ntau os. Luag yuav cov tsawg, cov tseem tseem ces yog cov tsawg xwb na, ho cov niag tsis tseem ces cov ntau xwb na. Yog li ntawd, nws txoj lus thiaj qhia ntxiv mus nyob rau ntawm phau Mathais lossis phau Mathais tshooj 22 nqe 14 ntawm no na. Cov lus no puav leej yog Yeshua yog tus hais xwb. Yeshua hais tias, Yeshua xaus lus na, Yeshua xaus lus hais tias, cov neeg uas tau hu lawm muaj coob, tiam sis cov uas xaiv tau muaj tsawg. Yog li kuv thiaj hais rau nej hais tias, nws tseem yuav xaiv xwb os, nws tab tom xaiv tam sim no mus rau lub sij hawm uas Yeshua nqes los rau lub ntiaj teb no xwb na. Nws tab tom xaiv cov uas los ntseeg nws txoj kev cawm dim, yuav txais yuav txoj sia yuav mus nyob nws lub teb chaws na. lawv tab tom xaiv tab tom tshau na, seb yus yuav yog tus dhau ntawd rau hauv pob lossis yog yus yog tus lawv xaiv tau lossis ntawd na. Mas cov hu mas coob heev no, cov hu mas coob heev. Tiam sis cov uas xaiv tau muaj tsawg. Peb txhob to taub yuam kev hais tias cov coob coob thiaj li yog cov yuav tau txoj sia. Qhov no yog peb to taub yuam kev lossis nkag siab yuam kev lawm xwb na. Txoj lus yeej qhia tseeb tseeb hais tias cov uas lawv xaiv tau ces tsawg xwb no, tsis coob no na. Es sawv daws twb yeej paub hais tias ntseeg coob coob tiam sis mas cov yuav dim ces tsawg tsawg xwb no lauj. Es yeej tsis coob li no lauj. Yog li ntawd peb cov ntseeg, txawm yog peb tsawg tsawg los peb txhob txhawj. Leej Txiv twb xaiv koj, xaiv kuv, xaiv peb lawm. Ntseeg Yexus ntseeg tiag tiag li, txhob tso nws tseg los li na. Es txawm yog peb tsawg tsawg los peb txhob nyuaj siab, peb tsis coob los peb txhob txhawj. Luag tej tom tej coob coob lom zem tshaj plaws, muaj ib siab ob qe los sawv daws sib pab pes nroos, kev noj kev haus sawv daws sib pab pes nroos, tsis txob tsis txhawj, tsis nyuaj siab los peb cov ntseeg txhob tu siab, txhob txhawj. Rau qhov peb twb ntseeg tau qhov yog yog thiab qhov tseeb tseeb lawm. Yexus yog peb tus Mexiyas, Yexus twb qhia tseeb rau peb lawm. Peb twb paub hais tias Yexus yog tus Mexiyas thiaj yog tus tseeb. Yexus twb xaiv tau koj, xaiv tau kuv, xaiv tau peb lawm. Txawm yog peb tsawg tsawg los Yexus tsis tso peb tseg os. Yexus nrog nraim peb. Peb txom nyem dab tsi, nyuaj siab dab tsi, muaj mob muaj nkeeg peb txhob txhawj, peb tsa ncauj thov nws, nws yuav teb peb tej lus thov, nws yuav pab peb, nws yuav rub peb txhais tes. Nws txoj lus yeej qhia tseg hais tias nws yuav tsis pub yam uas peb tiv tsis tau los raug peb thiab. Yog li ntawd, peb cov ntseeg peb txhob txhawj, peb txhob nyuaj siab, peb tsawg tsawg los peb cia li zoo siab, peb txhob tu siab na. Rau siab ntseeg Yexus, sawv khov kho rau ntawm Yexus, es peb thiaj li yuav yog tus uas nws xaiv tau mus nyob rau nws lub teb chaws. Cov ntseeg, muaj ntau zaus cov niam tsev nej kuj tau sau ntawv rau kuv hais tias, o, nyob lub ntiaj teb no txom nyem siab npaum li no yuav cas tos txog hnub Yexus qes rov qab los tos peb mus nyob nws lub teb chaws peb thiaj muaj kev kaj siab. Kuv qhia rau nej hais tias, yog peb ntseeg nws thiab cia siab rau nws, ces nws lub teb chaws los ze zuj zus peb lawm na. Lub sij hawm no, lub caij lub nyoog luv zuj zus lawm, leej txiv yeej hais tias nws muab lub caij lub nyoog txiav kom luv. Yog nws tsis ua li ntawd ces nws cov me nyuam yuav txom nyem heev. Yog li ntawd nws muab lub caij lub nyoog txiav kom luv. Yog li tam sim no lub sij hawm no mas lub caij lub nyoog mas khiav nrawm kawg nkaus na. Yog koj tsis kam tiag tiag koj yeej tsis yeej li na. Koj yuav tsum ceev nrooj mas koj thiaj li yuav raws tau xwb, ho yog koj tsis tseem ua qeeb qeeb thiab ces raws tsis cuag li os. Ib sij ib xuab moos yog, ib sij ib hnub yog, ib sij ib hlis yog, ib sij ib xyoos yog. Yav tag los lawm, koj saib lub hnub mas ntev, lub hli los ntev, lub xyoo los ntev, ntev ntev mam li txog lub xyoo tshiab. Tab sis tam sim no peb nyob lub teb chaws no mas peb kev ua dej ua num nyob rau tej hoos nas xwb, ces zoo nkaus li lub sij hawm kuj yog sai kawg nkaus li. Ib sij ib hnub, ib sij ib hlis, tos nco xwb twb tag ib lub xyoo lawm thiab na. Yog li ntawd ze lub caij Yawm yuav nqes rov qab los lawm, muaj ntau yam phem tshwm sim rau lub ntiaj teb ntawm no, ua rau peb nyiaj tsis tau, tiv tsis tau, kev txom nyem, kev tshaib kev nqhis, kev nyuaj siab ntxhov plawv, kev tsis sib hlub, kev ntau yam lauj, hais tsis txij tsis txhua lauj. Muaj ntau yam tshwm sim rau lub ntiaj teb no, kev mob kev nkeeg, ntau yam tshwm sim tuaj. Yog li ntawd, kev tsov kev rog ib lub teb chaws, tawm tsam lub teb chaws, sawv daws yeej hais tsis sib haum li lauj, tsuas yog hais txog qhov es yuav ua kom lub ntiaj teb no puas ntsoog nkaus xwb lauj. Yog li ntawd mas peb cov ntseeg, rau siab ntseeg Yeshua tiag tiag li, txhob tso Yeshua tseg na. Thov Yeshua hlub nej thiab txhawb nej lub zog thiab. Peb cov phooj ywg uas tseem tsis tau paub txog Yeshua, caw nej los ntseeg Yeshua. Yog hais tias Yeshua xaiv koj lawm, los ntseeg Yeshua, ua lub neej rau ntawm Yeshua, hnub Yeshua nqes rov qab los koj thiaj li yuav tau txoj sia mus nrog Yeshua nyob. Tej zaum yuav muaj coob leej ntau tus, tsis hais cov laus cov hluas li, nej yuav muaj chaw hais ntau yam rau peb, rau qhov yav tag los peb twb hnov lawm ntau leej ntau tus tau hais ntau yam rau peb hais tias cov uas tsawg tsawg lossis cov nyuag uas nyuam qhuav tuaj, nyuam qhuav los qhia txoj lus hais txog Yeshua no ces yog cov nyuag es txoj lus qhia hais tias ceev faj zoo, yuav muaj cov es cuav. Tab sis mas kom nej yuav tsum to taub hais tias cuav no mas nws, cov tsawg tsawg mas nws tsis muaj kam cuav na. Cuav ces cov coob coob mas nws thiaj cuav xwb os. Ho cov tsawg tsawg mas nws tsis muaj kam cuav li na. Cov tsawg tsawg mas yeej yog tseem ntau xwb os. Mas qhia no rau nej kom nej thiaj paub os. Cov tsawg tsawg ces yeej yog cov tseem thiab cov tseeb ntau xwb, ho cov coob coob ces yeej yog cov cuav ntau xwb no na, hais no rau nej paub na. Kom nej thiaj to taub txog qhov no. Yog nej xav paub ces hauv txoj lus Yeshua yeej qhia tseeb mas, txoj lus yeej qhia tseeb hais tias cov uas taug txoj kev dav ntawd ces yog cov es yuav raug dab tsi, yuav raug kev txom nyem xwb yom. Rau qhov nws yeej hais tias cov uas txeem lub qhov rooj nqes nqaim me me ntawd kom mus lawm, tau mus lawm hauv mas cov ntawd thiaj li yog cov yuav tau txoj sia xwb no lauj. Muaj coob leej tsis kam mus hauv no na. Yog li ntawd ces cov coob no ces kuj yog cov tsis tseem xwb puas yog, cov tsis tseeb xwb puas yog. Yog li ntawd, hais ib qho no rau nej, Tsis yog hais tias yuav txob thuam tab sis mas qhov no yeej qhia tseeb raws li txoj lus hais thiab xwb. Suaj cov lus Suaj yeej qhia tseeb tseeb li ntawd rau peb cov ntseeg. Txoj lus ntawm no mas tiag tiag mas txoj lus ntawm no yog peb leej txiv Elohim txoj os. Cov lus no yog peb leej txiv Elohim cov na. Peb hnov txoj moo zoo, txoj kev cawm dim zoo nkaus li lub vas es mag tau ntses ntau hauv lub ntiaj teb ntawm no, ntau haiv ntau xeem neeg, ntau haiv neeg los mag rau lub vas uas yog txoj moo zoo txoj kev cawm dim ntawm no, sawv daws los ntseeg. Tab sis thaum sawv daws los ntseeg coob heev lawm ces cov tub txib na los muab lub vas no rub rau tim ntug, ces lawv yuav los zaum xaiv. Lawv xaiv ces lawv xaiv tus uas ntseeg Yeshua xwb os. Lawv xaiv tus uas ntseeg Yeshua mus nyob rau Yeshua lub teb chaws xwb ne. Lawv xaiv tus uas ntseeg Elohim thiab Yeshua, coj li nws tej lus qhia, mloog nws hais, nws kom ua li cas ces ua li ntawd, nws kom noj yam twg ces noj yam ntawd. Ces lawv xaiv cov no mus nyob rau nws lub teb chaws tshiab uas nws tau qhia tseg rau cov ntseeg ua ntej lawm hais tias nws mus tu tau chaw tseg nws yuav rov los tos. Nws los tos ces yog nws los tos cov uas xaiv tau lawm. Mas qhia no rau peb cov ntseeg kom peb muab siab rau ntseeg. Thov kom txog thaum lawv xaiv ntawd ces yog lawv xaiv tau koj, xaiv tau kuv, xaiv tau peb cov ntseeg Yeshua Elohim mus nyob rau nws lub teb chaws xwb na. Tab sis mas peb cov ntseeg yuav tsum yog, peb yuav tsum ntseeg thiab peb yuav tsum muaj kev cia siab thiab os. Koj yuav tsum ntseeg hais tias muaj li ntawd no mas koj thiaj tau thiab. Yog tias yus tseem ua xyem xyav no ces tsis tau lav thiab na. Peb yuav tsum ntseeg tiag tiag tias yeej yuav muaj li ntawd lossis yus yuav tau li ntawd ntag no mas yus thiaj tau thiab na. Mas kuv qhia rau peb cov ntseeg, yus pom xeeb ntseeg lawm ces ntseeg tiag tiag li, yus yeej ntseeg hais tias yeej muaj li ntawd tiag tiag. Yog tsis muaj tus ntawd puas muaj yus, tsis muaj tus ntawd puas muaj lub ntuj lub ntiaj teb. Yus yeej ntseeg no, yog muaj peb leej txiv tus tsim ntuj tsim teb no mas peb thiaj muaj noj muaj haus muaj hnav, peb thiaj ua tau lub neej. Peb txoj pa uas peb niaj hnub hlwb huab cua no yog nws li, nws pub rau peb. Txhua yam uas peb muaj hauv peb lub neej no yog nws pub rau peb. Tej roob tej hav, tej xyoob tej ntoo uas peb pom no, tej me nas me noog, tsiaj txhu, loj me uas peb qhov muag pom, puav leej yog nws tsim thiaj muaj. Peb yuav tsum ntseeg hais tias muaj li ntawd. Nws txoj lus yeej qhia tseg hais tias nej twb pom txhua yam uas nws tsim no ces nej yuav tsum ntseeg hais tias muaj nws, puas yog mas? Yog li ntawd ces peb yuav tsum ntseeg hais tias muaj peb leej txiv Elohim. Nws hais li cas lawm yeej yuav muaj li ntawd ntag no ces peb yeej yuav tau xwb xwb na, peb txhob ua xyem xyav lawm. Yog koj thov ib yam dab tsi twg na, es yog koj ua xyem xyav tias kuv thov lawm tab sis xyov puas tau los xyov nws puas muab ne. Yog koj tseem xav no ces tsis tau li no. Tab sis thaum koj thov lawm na, koj cia siab ntsoov tias yeej yuav tau li ntawd xwb, kuv thov lawm mas kuv cia siab ntsoov tias nws yeej yuav muab rau kuv xwb, tsis hais lub sij hawm twg thaum kuv tsis nco qab nws muab rau kuv no ces yus yeej yuav tau xwb no na cov ntseeg na. Mas qhia no rau peb, peb cov ntseeg uas twb los ntseeg Yeshua lawm, nej txhob txaj muag rau leej txiv Elohim, txhob txaj muag rau Yeshua, qhib yus lub qhov ncauj no thov nws ntag. Koj txawj hais li cas koj hais li ntawd ntag, koj thov li ntawd ntag. Ces leej txiv yeej yuav pub rau koj li koj lub siab ntshaw thiab koj txoj kev uas koj taij thov ntawd xwb xwb li na. Yog peb txaj muag rau nws ces peb tsis tau li os. Peb txhob cia peb tus niam thov xwb, peb txhob cia peb tus txiv thov xwb. Peb yuav tsum thov leej txiv, niam los yuav tsum thov leej txiv thiab Yeshua thaum nws muaj kev txom nyem nyuaj siab, ces nws yuav tsum qhib nws lub qhov ncauj thov leej txiv tiag tiag. Leej tus txiv los nws yuav tsum thov. Yog li ntawd peb ua ib tug ntseeg yog tias peb txaj muag qhib peb lub qhov ncauj na thov ces tsis tau thiab. Leej txiv yeej hlub koj kawg tiag, hlub kuv kawg tiag, tab sis mas peb yuav tau thov leej txiv na, thov leej txiv koj lub kua muag nrog leej txiv pom koj txoj kev nyuaj siab, leej txiv yuav pub rau koj yam uas koj thov thiab koj cia siab ntawd. Kuv hais ib qho me rau peb cov niam tsev thiab cov ntseeg. Thaum ub kuv nyob rau tom es qhov taug txoj kev dav no yom, kuv yog ib tug tib neeg uas tsis muaj peev xwm kiag na. Seev suab los kuv twb tsis kam seev nrov tsam lawv hnov. Tab sis txij hnub kuv los ntseeg tau Yeshua no, Yeshua hlub kuv heev. Yeshua pub lub peev xwm rau kuv, kuv seev suab los kuv tsis txaj muag lawm. Kuv tham lus, kuv thov leej txiv los kuv tsis txaj muag lawm na. Yog li peb cov ntseeg Yeshua, Yeshua yog tus muaj El Shaddai lossis muaj hwj chim, Yeshua yog tus pab peb txhawb peb lub zog, pub yam peb ntshaw, pub yam peb xav yuav xav tau rau peb. Ces thaum nws pub rau peb ces peb muaj peev xwm, peb tsis txaj muag rau nws, tsis txaj muag rau leej twg lawm, peb tsis txaj muag rau peb cov ntseeg lawm na. Mas kuv txhawb peb cov ntseeg li no, peb muab siab rau ntseeg. Tam sim no lub ntiaj teb no hloov lawm ntau yam li, mas ze ze lub caij Yeshua yuav nqis rov qab los, hnub twg hmo twg lub sij hawm twg sawv ntxov tsaus ntuj los peb tsis paub li na. Peb yuav rau siab ntseeg Yeshua, Yeshua tab tom xaiv koj, xaiv kuv, xaiv peb mus nyob rau nws lub teb chaws uas peb cia cia siab, peb rau rau siab ntseeg peb thiaj li yuav tau mus txog qhov peb cia siab na. Peb cov ntseeg nco ntsoov hais tias peb los nyob rau hauv nws txoj kev cawm dim, nyob rau nws lub npe. Peb nyob ruaj khov khov, thaum lawv xaiv lawv thiaj yuav xaiv tau koj tau kuv, lawv thiaj li yuav tsis muab tau yus cuam pov tseg lawm. Hais no rau peb cov ntseeg sawv daws tib si, cov niam tsev txiv tsev, txhua tus nej txhob poob siab. Yeshua hlub peb sawv daws, Yeshua yeej yuav txhawb peb sawv daws lub zog, pab kom peb tau txais raws li peb qhov kev cia siab thiab peb txoj kev ntseeg nws na. Hais no rau peb cov ntseeg sawv daws, peb nyob rau lub ntiaj teb no, Peb ib leeg nyob ib sab ntuj, ib leeg nyob ib qho, ib lub zej ib lub zos nyob rau qhov twg los xij, koj ib tug kuv ib tug los peb txhob tso Yexus tseg. Peb nyob lub ntiaj teb no mas kuv qhia rau nej hais tias Yexus txoj lus, Yexus yeej hais tseg hais tias nej yuav quaj thiab nyuaj siab kawg, tab sis neeg ntiaj teb mas yuav zoo siab kawg nkaus li na. Yog li ntawd, txawm li ntawd los peb txhob txhawj, Yexus yuav rov qab los cuag peb, Yexus yuav rov qab los tos peb. Txhob txhawj, nyob ruaj nreeg rau ntawm Yexus lub npe, thaum lawv xaiv lawv thiaj yuav muab tsis tau koj tawm pov tseg, lawv thiaj yuav muab tau koj mus nyob rau nws lub teb chaws tshiab, lub nroog Yeluxalees tshiab na. Hais no rau peb cov ntseeg sawv daws tib si, txhawb nej lub zog li no, cia siab tias nej mloog cov lus ntawm no, tej zaum yuav txhawb tau nej thiab yuav pab tau nej thiab. Es thov Yexus hlub nej sawv daws, hlub peb sawv daws. Es thov Yexus nco ntsoov peb thiab tuav rawv peb txhais tes kom mus txog hnub Yexus nqes rov qab los, peb tau mus sib ntsib rau Yexus lub teb chaws ne. Haleluyas. Elohim thiab Yexus, ua tsaug rau koj, thov rau koj txoj kev hlub loj tshaj plaws. Koj yog tus zoo kawg nkaus thiab zoo kawg nkaus. Thov koj hlub koj cov me nyuam koj tau xaiv rau lub ntiaj teb ntawm no, tsis hais nyob rau thaj chaw twg, lub teb chaws twg, lub zej lub zos twg los thov koj hlub koj cov me nyuam koj tau xaiv tseg. Koj txoj lus Yexus koj yeej qhia tseg hais tias cov uas tau hu lawm mas coob heev, tab sis cov xaiv tau mas tsawg. Tsis tas li ntawd xwb, txhua leej txhua tus los ntseeg koj txoj kev cawm dim uas koj tau xa los lub ntiaj teb no. Txhua leej txhua tus los ntseeg, tab sis koj cov tub txib ho tseem yuav xaiv cov zoo ntim rau lub tawb, cov tsis zoo ces tsis muaj nqis pov tseg. Yexus, thov koj hlub koj cov me nyuam, es thaum koj xaiv, thov koj xaiv koj cov me nyuam koj twb sau lawv lub npe tseg lawm mus nyob rau koj lub teb chaws tshiab na Yexus. Thov koj hlub koj cov me nyuam txhua leej txhua tus, muaj ib ce kuj yog txom nyem siab kawg nkaus tsis pom qab yuav qhia rau leej twg, tab sis koj yog tus paub sawv daws tej kev txom nyem tej kev nyuaj siab. Es thov koj hlub sawv daws, koj txhawb sawv daws lub zog thiab pub kom sawv daws muaj lub siab tawv rau ntawm koj. Txhob tso koj tseg, koj los txhob tso cov ntseeg tseg thiab, koj tuav sawv daws txhais tes, coj sawv daws txoj hau kev mus kom txog hnub koj nqes rov qab los. Es thov rau koj Yexus tus zoo kawg nkaus. Txhua yam no, cia siab tias koj yuav hlub koj cov me nyuam thiab cov phooj ywg uas tsis tau paub koj tsis tau ntseeg koj los, yog leej twg yog tus muaj lub npe sau tseg lawm thov koj ho coj tus ntawd los ntseeg koj thiab koj tus ntawd yuav dim mus tau txoj sia thiab. Yexus tus zoo kawg nkaus, koj yog tus muaj lub siab dawb siab zoo, cia siab tias koj yuav hlub peb sawv daws, koj yuav nrog peb sawv daws nyob, txhawb peb lub zog, coj peb txoj hau kev mus kom txog lub sij hawm koj nqes rov qab los rau lub ntiaj teb los tos peb. Es txhua yam tuav Yexus lub npe thov, Elohim tus zoo kawg nkaus. Amees.